Obutuko bwarera omugeni tase studio no mheshimiwa Clive Gisairo oyoro mujumbe bwense mu ibunge ya Kitutu Masabe kutoka se county ya Nyamira ochorense yekiama ya ODM oromu bwatani bwense meria ya Linda Mwananchi na boigo asobwagare asense meria yo kwamiria serikali asotoko murekera mange ayo agendrete busagendreire hasa matukabwanga sobora iboge siasa na boigo tumurekere nsemo ya magendre gosanga na intu ase mitandao yito yekerero na boigo ase namba yito yesimu yora twale kerengerio ni riborio sanga na intu tikato mweli bagasinga nchone ntude ntanganya weka sechi studio chito karibu sana mheshimiwa na boko mokwani omugusi no mwancho muligire traso enkwana yito butukubwalera. Asante sana Kiton ande asaba gusibo siesimo totagarreta na gotorgere rikoru karibu esen kwana ye ande ndangaretinga ntobene kwana kwata matunda ngosanga dura manga singencho mwa tarre sana tutaraso asensemo yokumurika yagendrete akwikwana singencho you are still a member wekema ya ODM mirobiro negendrete nsemo ya Nakuru ari umuraibu nsenkomera nari nsemo ya bwatani bami no kuru asensemerie kema ya ODM you are take on that singencho nenkwane gendrete boniga korento abomo wa nsemo ya ODM na UDA muri part of it but renga kyura ari nkwana ga saba mino bari bagendrete kuru chinkwana ndangarati dine nyomba yabo babere bakomerana ndangarati nga mukutano yogendrete na Ivasha na oromotangani na roche bachi geta bajumbe na yarengese WhatsApp group bali broad based yarenge very specific bali nsema ya broad based bagende mbabe no mukutano parliamentary group ya babunge bali ponspi ba kwa line nsema ya broad based so aya bondengereti no kubanga buna barataramo buna bara bwatrane buna torochi esegio mwako gocha yoko wania kerogo kyo banane bwense kagara ruto koligi chinjira chonse ara ikonye na koligi bali barabe nga mbagane ko babasani bae ase ensemo yogotara amo tikatoche ase more bono turaso ase ensemo ntebe yokwamiria serikali bosensemo ya Linda Mwananchi to be specific na numo ganda tene chitaro chino twarore mogo tara sana ngo kwandro tumanye emerobiri yuno sofa ngaki yeikere tutaramurikira mange gochime singa chuntwaro chaba mino ensemo ya western mwakoretaro ya usi mwakoretaro chinsemo au mogendrete inomero birino ngakire sofa sengencho lero ni chitariki 10 kirogwaka chitari obo chori burabe chitariki 10 mwako woche is exactly 1 year ngaki mwikire sofa semero biriye yente tangani ntobwana ratiko singera koligere linga Linda Mwananchi otobwana toligere linga ki ntobwate ensemo ya upinzani ngaki ega saine koranga ya ikeraniri ekerengere kiryo komorosi William Ruto obisi na koleto buraibo libobwana rete senseye buraibo kumubeko Mwananchi mutu libagalia amahitaji y'abantu abakeigo batanganetina ngakibara bako igendereri ese expansion yo Mwananchi igo teringa Linda Mwananchi yoka ntobwate ebyamabide tobwate kyama gekora una Fred Matiang'i ya Jubilee ntobwate kyama gekora una Kalonzo Musyoka ntobwate kyama gekora una Rigathi Gachagua Beyonce mbigenda tokorangaki koranga bikera abananchi chinsemo au chinseye kobatebye nganeringa ntobasa kweba esabari litobwate Linda Mwananchi terichama egente getangani tobwana leta ko komanyanga Linda Mwananchi terichama nkira ba registered buna chama igo esibone history kyamange ko Linda Mwananchi Linda Mwananchi eyalenge abana ababunge n'aba senator bali bachorire ese chama ya ODM no ya chakirete litangani ya karukiru Kenya moja indiri baba renge moyo liria tebetenga bono ODM ngoso ere serikali so mubang morobeli ba ngoroka nga broad based abande baito bali twarenge bungali twaro chikeri kyarenge kurwanereru 2024 n'abasaye bense batagete serikali ebakorere gasi na bunge ekore gasi yae yogokora igasi ya oversight which is executive ekinakyo abasaye ba ngoteba serikali
huduma abananchi ebintu biri byatebete ekore mangana yo gotirie bango batige afya ebororo chisukuru universities na kiregento chinyore bese bwenarete abana banyore ekore ne chigasi chons pa promiseti chireto barwete iranga chigasi nchibo ekero abandi baito twaroche nga ODM ya chakire kubwaterana ne serikali eyo abananchi batebire ngatire okore gasi buya nandi tukarealize nga igobono nguchire kolete michando ese parliament bantu mbayo barapinge serikali ye nako yinyuri egendera okore gasi yabo abandi baito bali tobwate chi principles cheto tukakana nga ntunto ko swanse meyu kegera bantu bakora ense meri mbali kwegeneka nintu twachage tukonya gutara oteya abananchi nga moko moyo bada babunge mbaro batigaire bamaite ibirero bino nandi bakubarwana rese nyomberi itukundo twamayete nga nechebe buna yakire ko bagangalita mwananchi sifuna igamanyetere n'obuseneta bwawe chikobori gisairo obujumbe bwawe chikobori kibagendi obujumbe bwawe onyonka obuseneta osobokabana twenspino twarenge nga intu esibonega nokogendera kubikira iserikali pressure asamagani ali abasaye batebete baganitia koru in 2024 ase wakwanda asa omobuna gutwa omugano buna giachagite kurende ngwate banga wikira boniga linda mwananchi ne letetamo abara ikuchinsemo bali baigene tenga opposition ne bwente kogendera go keep the government in check eki yaita tentwaro che igatie no buna yo mwishimiwa mwalenga service yo muri kibebe mabya siasa maiga yaye mo karuchi nkwana semesangerkano yeno nga mwari ne turi bagali ukorikekie obo bwino bobe kiama kurende umurayo yomegati na gatebanga murobelti kwene kyo kurobekana onye kiama kike bose obo mu bigambo liko chikuri kwa kobe kiama tumanyango murobiro noro boko beka linda mwananchi kabe kiama kyake mate ekaro movement ya chakira korokana ngane bwate esauti abantu abanga bakuminyoka nando konyora sometimes ine serikali igotuma abantu ya register etalire naliye movement eri kuchinguru ikara the moment eko ba registered yeko abono ngamo gotumya lietelyo ese movement eyumwa bwate nyonye ntwabwate mubango boko ye make ebe chama muna mogoto imuti gotumya lietelyo igo bachakire kubakiri origereri Kenya moja njachiteka be chama ekaba registered karori ikagera ngabono erasma tungusema maega enchere ya moya serikali kugukiri abakutema gutamboka lichi ko bagutanganira banda bagotebono linda mwananchi bose linda ekine kiama kyo muntu mwao ikobono to gonjo kana bona ndero sili tali ngao igo chinguru chirimo abwate cyo kubekera serikali pressure cyake kegera nande rasmo mokole gento ko kuri branding kwarorire ekero to aroche nga abantu bachakire ko reserve elietelyo nali twachieto na into gotanga ki ene movement ya chagetu kurwanira umwananchi na kurwa maoni umwananchi abantu bakira abatamanyiri bachakire kota nyane talikeriga bakolete backdating na 2024 bakolete ki barwete presentation no ligeriga ntukali bakorwa nga linda a short form initials tili linda aeri abaye force tiali na leka balinda otherwise bonete koba LNDA birine emeroberia serikali intu igeto ne lito ngatanga ki muntu tabasa gutanga no gutangiri tariri ntogendera kuritumia so na into toko na ito batebi diori na into gato register mu movement igo linda mwananchi movement igo richikonga kiri gota badirorio kerobuna bono muna mwachete mukanyoro radio muntu naro preserve rieta option kimo bwata bono tara preserve ikagara ebine bintu bana bacha geto koro mweri ritwa cheto oli nene kara atometu eli abete rejected karolina but bono ikara ngote ne serikali kase no kole bintevi ekero twachieto lichike ligoteba to ko register yetali bwekaine e chama ndero ready registered ekero to igeto chama te yali registered na leta mwana bolinda teri reserved registered chama te yali registered nyonya mbone kama natokukwana chama te yeri fully registered ngiro ndeko garaba mugukani bonga mo kale kwende ekiagara siasa we are doing a political game siasa ne serikali igemo migete register of political parties tabu atinguru
option kichire mesa bana buna inova ra yasengencho mwatebi kubona muri go register option kimobwate because it's exactly 12 months our movement is not a political party. So mangana options study anywhere. We are not here to discuss about options chevinto mwacha akira corner you might ninu for the state. Mugase ne go pampu ebintu kucha saba na inchi abande baino naligueta ni abajumbe bagusi bali balinda mwananchi na Jubilee. No, omugambe it's for the benefit yo mwananchi oli olegari. There is no benefit as far as I'm concerned. Never registered today. Whatever they go registered. Gisaira kutikara ko mujumbo ODM. No matter. In ODM lero I have to resign my position. Sifuna lazima atikare ko mujumbe o senator ODM. Onyonka senator ODM, Kibagendi mujumbo ODM. So it is neither here or there. Ever registered, ever registered, gisairuta koru ODM. Antiri ngakiri chikoli mwancherete aru ODM. At that point na ronko boli ngaki nchama kyogosoa. Andi chama ngosoa omugusi ibone igari Jubilee. Kero morayo ito ngiyari. Jubilee. Kwando rekingota na Jubilee. But then also mushimane yuko kwana turasome because it also raises question asking enjo onyomura you responsible which parliament ne kiama that he or she no longer subscribes ideologies chia ngaki yako waona because that is why Linda Mwananchi is a faction of ODM. What is so difficult to understand again to make ODM ibaga nitara kabiri Linda Ground na Linda Mwananchi tagona ndi vuna Linda Mwananchi tell go subscribe to telling and to go subscribe to the ideologies of ODM. What we are saying na even dombiro batagete gokora vitali constitutional gochaka goteba Ruto bago support Ruto yo bago support as Linda Ground. Is that subscribed into the ideology of ODM? Is Ruto omonto ODM? Abange baba Ruto is in UDA. Abange baba batangomura wekiama kino kirari gusira no abatigete batrenda tabatigityo broad based iko ya bwate 10 point agenda ya bwana to ikera nigu na ndi abwata na expiry date plain and simple ebibinde byonsi ipi ne sarakasi mo tevi otherwise Linda Mwananchi and Linda Ground na abantu bali nyomba yamo lakini batara agree on a common direction. Abandi batebire otobwena to kora aba constitutional mandate yogo oversight na ko represent na ko legislate. Ene regasiito no ko oversight the executive. ODM njabwete kura. So they cannot be in executive. That is why nyoendi bali bande bacheto ko gwete baba ko tebanga ki igo bagenda okivyao. They had to resign from ODM. Ekimorawe. Oyonde Wandai Oparanya, they resigned from being ODM members. So, Ekaroba Cheten say me yes serikali in tumande to ODM we have to do our constitutional query as the minority of the house. Ekiagera ngejunet ese nyomba bunge ngejunet agwisana. Which side of parliament? Minority side. Sits the minority side. Already. Na manga sense meide atatuske bose bono kero toka ndate gusanga sense mega whatever ekirenga kirase nsemo ya Linda Mwananchi ebene bya mabirense bo maboko ameria serikali nekemo kokorusio borai uboro robono na koreto borai bubwena ritense ubora yobya lakini trenda sama tuko abwango iga tima idinta benyo mbe yitera abamwe rono korwa sora sengencho you are part of the team umurayo mino mushimiwa Kibagendi museneta we county ya Kisii nebanaye mwatware tetarikia etense mo akuria migori abange bakarokana gote umushimo agashagwa orokiria machaya to the minorities umushimo gisaira sense mo ko represent the minority nande how united is the united alternative government omaite en siasa tole teriga sia kanisa tole siasa erasma turwanirire erasma urwanirire space alitelio koto ndo isaranse ngobangu siasa tebwati gento nekyo ekerwa mwire ngansia sogosoa manyasta yo mokwenda muikaranse mujage conferencing ekenege ntokere serious erasma kero mondaro kinga nero koleteki oisanire rigadi nabwate formula yayo gokoramo ere no ko tenene sti microphone kera lituko na gosomera kero mondo na goteba nero koleki nero bwenerete nero kokole gasi bune bwenerete igakomakia matemwae
Fred Matiang'i nere nabwate formula yae. Kalonzo nabwate formula yae. Kwarorire. Linda Mwananchi Sifuna nere nabwate formula yae. Muntu tayo obwate monopoly ya idea ngabono formula yane nero the best. So ikina kia bantu bande batomogete lilikwaro chali tokotebanga no. Brigadia mangana yoko somera ba your colleagues muna bana it is not appropriate. Kwarorire. Muntu tayo first of all okubegete buna monitor. Aega sana nsemo yao. Litukeli tokocha kuisaransa kero muntu achatebe ngaki formula yane amatokeo ya letrina. Matiang'i ito na yaralete formula yatebe matokeo na nabalika. Kwarorire. Kalonzo atete matokeo. Sifuna ate matokeo bano baisaranse. Pamanya ko kuigwana ngaki otutageta 2002 moment. Ebandera flag bearer noyo ingwa amongst us turoche turamutangani ora koleki ora deliver kerweke osoboraisi. But then how sustainable is that on a cracks ichigo chaka considering the time itikarete politics ebwate cracks origereria semeli nde naro chenyo empower ka goteba nero isende ko deputy president abataraka na bara bagasene goteba nga no ekeruge kinija ekya ba meru aba coast kwa rorire bagoteba johobeire abaru abatebire ntuno para nyatukuru. So where there are no cracks, it's all over the place. That is politics. Tikatocha sore ase faida yo mugusi ase ngichasa matukabongo yo mwamochi especially yabara ibari muri Linda Mwananchi kurwa sorongo bagusi abange batebire nga mwabere bias tichinguru chino and a lot of energy, a lot of time chiabere to the other side ya Linda Mwananchi, that is ensemo ya kumosira Dr. Fred Matiang'i ne team yae a bit ya rock and ringa chinguru chino nchire nsake ayibuno mheshimiwa Gisairo no engereti nande nabara ibamino is it true nga mheshimiwa Matiang'i muramu that needed energy kama si abana nchi na kama si nero lengega na motegarete koko moja oyun kama si nkote. So is it what mandate kama si abwate ako ikaransa au tumia parameter kia kutumia to abarorira se emekutane ga it's been all over, it's in the public domain. Mukutano kiutara ndoro Matiang'i mukutano kwando chikuri kero Matiang'i achite tare billion mutinyo gatano last year bantu kikwado cho in the first rallies ria bande batayegene tenga Matiang'i could pull what he pulled bantu kibalengo bantu bande de wanafate ekero chi by election charinge Nyamira nani walikuwa mstari wa mbele Bunateli Inche Kibagendi Obadia Barongo bantu kibalengo mukutano mutu tiga bali bagusyoka na Matiang'i tukoli yaro arona obale promptly bantu ki balenge kubuka kire mambi kogenda koranga ebirogo byetu byo bo MCA Matiang'i tabasa ko gubosoko bantu ki bantu bagocha igoro moisode they don't even know where the blood and sweat yarenge bacha gotebanga bono twabere moinari otore a movement as elected leaders by ODM. We are doing our constitution mandate. Erasima igento twachageti kyoko omuga koyore obviously pressure. Nto gocha kokosubona yanga bono mwatigire Matiang'i tigana gabu tutige ko muga ko pressure. That's part of government movement. Yogo tema gotoke chinguru. Yoko mwa pressure. Ekero tuganiri koni Matiang'i nandi karoto legali Linda Mwananchi ntunto manyire nga intuna bana jeshi ba Matiang'i. Even Kalonzo ekaro kwa Linda Mwananchi achete Kalonzo ali komara ingi atebete na ba masigari ba. Yes, I said ni bata masigari ba ne no barali ingi Kalonzo barabata ko complaineri omugusiye problem tubugate omugusi tari gotaka muntu ndika hagusko chimoto na kingo mona chama goro waipa nebwata babungali why it's part of the big Azimio. Kwarorire eresemo ya minority ntobwate Kimilu ntobwate Makau babo yonde ngoto join bale karoto gotara babo oyo Embakasi mbungo yo Embakasi they always join us. Na ande kwaro Kalonzo tete hata mimi pale wanajeshi wangu wako huko
kuona kwamba tunampatia Ruto pressure. But what is different bono with kwene nando maita abu barabu ine chama yabo bali bali n'abantu ba Wiper bali chama I'm not a Jubilee member of parliament. I'm not a Jubilee member. I'm not a Jubilee official. I am an ODM member of parliament. But then in terms of public perception nasengencho mwachiro you are an ODM member. But then kere ko ba teli twachiro ni ntu twage chageti. Ni mwage chageti. To honte na jire zenyo bana gachire. Ni mwage chageti. Yes. But kero moko genda rabara yuna it can be you or your colleague leaders korugusi kero more that side mwendos Edwin Sifuna for presidency kero moko na this side mwendos tika generalities ngoro kesi na ondo siri mheshimiwa senator no senator Morigi achega umuboria maswali a senator ekero bwateli kondo you are judged by what you say not what by your colleagues says tingo chauja kumboria ngi senator kwanerete tindi komulikera script nanya kulikera senator script. Isn't it a collective responsibility? It is not politics is not a collective responsibility. Politics not mambigi nkoboka ndebe na achire koteba tutam, that's not collective with anyone. So ebirengere byaga no murayo renseme dikirabara ibakurugusi bamino bakwendo syo murayo munga mbaro bagwendos Ruto, isn't it? Yeah, that is a personal choice. Inche igombonete mbori ungaki igisairongwa kwanetega what was in your mind ngikwarengereti kwaralire ekerenga kya uke message ninki kyarenga ngikyagera to kwakoraki okwanaiga nabo nkwire neri ekyagera ninje narengereti nande nkamwa gukwana lakini ekero konte binga bono narebe na kwanete that should be collective. I think for politics it's not a written script monte yokolikeru ngabono genda osome joint statement matemna ne joint statement naboko okombori ngaki ne joint statement ya renge maybe omujumbe gete igasomete kwa niaba yenu ngomuri gitoro mo senator nera tomanye ichinkwane chyo kurende tutakero tokosuka busema boria ngabere ndosoma gandro kitutu masaba nkoigo mheshimiwa Zaire Janda kago kwa nagari nga mbao merana negati yabara kurwa sense moyo kwa mere serikali ni mheshimiwa Dr. Fred Matiang'i mbamwari kanitia se obora ibage siasa chinkoma chiarata renga mheshimiwa Matiang'i na banda kara korega sine serikali from where you sit chinkwana chyo mheshimiwa Janda sengenjo vile nero berega kuru chinkwane chyo. Is it true mheshimiwa Matiang'i were approached to work with the government? Was there any plans to join government? Tindeti okwana gendo ntawati any fact nchetimbwati fact nga Matiang'i were approached with anyone tindeti okwana bintu bigo kwana on the streets nande bona nateba Matiang'i is the deputy party leader of Jubilee. So ubuna Matiang'i were approached abantu bale best gototebi are either Jubilee officials kemosi ebina byo bintabo na tonya kwireneriga teri gototebi nga otorangeri twiraneka kamanyete ngere Jubilee ari ntoto choreranda ODM aina ara maswali abantu gotenga ki babera approached as a party kwarire ikiagara legal inches inde bondega amin ODM kelima etenga part of ODM elibono tutari koigwana nero nere approached unabona ke karwali na ibasha iko bare approached bagenda kubanga buna wakoraki ekina bongo comment lakini about umurayo ne Matiang'i and being approached echi rumors ndabe kuchaka kwireneriga ebintu zaira gukwana I think it's beneath me kuchaka go discuss ebintu zaira gukwana ekera goteba ngari baigwana nire nkalonzo kuchaka ba bona enchumo ina soka gocha mwina ngo mawali ticket ko zaira what does it mean watebire mwina ali batebire nkalonzo bono nchumuina mwina ngo mabali ticket Zaire ta gotorra na bana so atindi go chago isana sakatu lower myself kwereneri Zaire tikatosuke busyo mheshimiwa bona sogo kwenda tukwandira about accountability issues nubuna barai ba obama bwalinda mwananchi ntwaroche mwa sokirie pay bill timeline eche regulations inchire kiombe kia IBC kia bwato gete about spending oborai au busyo bachori obonene pay bill ga ya how accountable is it? Are you accounting to every coin mokonyora twaroche mogo sangereri chibesa kurugalia saba na inchi how accountable chibesa chigachire and who runs the pay bill? And by the way ngoro murayo inasenga ntwara barayanga bera batatu bagote abana buo abarai umate nagotebi linda mwananchi telichama tanya koirore getekyo ne evuguvugu yogo put pressure on government na ndi ikyo tutaendelea mpaka siku ya mwisho
pay bill of course igekorana nda Edwin Sifuna and advocate nera abananchi abasaya abaganyatanga ki sisi nisifuna hande baga lirio yonde omato monto garete gentekyo ngakimo kumoroka monto naro obeire too long in service obonete koritaya munyamari yo moruyo atoli bona abantu tamaiti what they are still doing in public light they should go and rest kera bona bago kwani bintu bitabwenereti nero mugetakatanga sifuna tabwatiki tabwati besa and that is what kiagereta abananchi bakatanga ukwate batabwati besa na batoko mochangira sifuna toy pay bill it was simple as that monto tayo ngaki hasta yo isaransite tokatanga bono twende tuyigole pay bill abananchi bakoreki totebya abananchi batoichi besa it is the comment, the reckless comment ya Atwoli nga erasi mobe na chibesa umanya kuira chikurense sifuna besa tayabwa kelina kikiagereta abantu bagateba no I think obuteri oburayi buri tutakite otutagite oburayi bura accountable to us ekerogo tutebi already obwate chibesa igi minute to gocha kuba accountable to us and that is what turocha bona iga uligereri serikali yaro it's not accountable ocho so mwananchi asiki igo baroche ngaba bwate chibesa and karobwate chibesa na bago itanchire ndio nshakaloteki atagite abananchi tiriki batagite abananchi abatagite nga otutagite omurayi kaso irobisi ibango yaito torare ngango tokorere gasi tokwenda nyagitari tonyora mariogo abana baito bakwenda chiskuru chibwate chi laboratory chibwate infrastructure abari mumbaro baisaine universities na kwerende nkonyora bari chibesa capitation ngo kere chiskuru teri na bone ge university njabwate old funding model kero mura yashete nera yakoreto mwako mutangani akarete ngentaro gete new funding model ngera akora myaka 3 okebungire abana kwenda bari university in the next 2 weeks baka bona iga mwana tayo omanyete ngakyako ba funded ekyagara otebire funding nere nyakoleta yakaraki ekocha kwa abana full funding mostly essentially ya loans ebileyu ebwana tagoiti gentekyo mbona ya tumirwe se committee bono timaiti ngakiego cha kwayererigu nari abana bakoleki banyore chipesa kwa school kyo na ki accountability abana inchi batagete baroro burayi boko bakorere gasi teri chi promises so chibese ichi chiko nyago changu chese pay bill teri besa chiko yananga kobekera abantu balinda mwana inchi chikali mafuta no mainly chibese ichi bill usually okonyora linda mwana inchi tobwate ne ya public address system I know less media no manyete ebi cost yebinga no bwate public address system serikali yangire kwa toa security actually kwa roche nganya nkumbu abantu baingo turuta magena na basigari so bone ile ko biddinga na intrende ali sito abekere nyane ejukwa to abana private security iyo kwakano abo bakoro ku gunism squeeze ni bantu bagatana ikiguni no there's a difference between security and gunism karobwate karona chaga nyombe yino na nyora security gari aboteri basigari so unless go taito konte na bani chiguni chale ngapo achange godere itana so you can have a measure yokorende ibintu byeno security na kokoranga kikorango mochoko noro nyonyene kerubwate nyangi nkobore na security so security is not necessarily gunism no muntu akanire go disrupt omoyega bo muntu ndi tuji girimo yegoyu lakini aykwasho kokoreki oyo sari either by okuruta magena oinero gunism yekarondi na ira basaye gasi ebintu ebi mbangira abantu ekaro bachire crowd nene crowd management either gunism insecurity so most of our cost cheito no chigochi so ebi ne bintu bigwakaniru nande ntutwagatebete sine chibese chine cyabana inchi kyaba transparent nande karo mundu mwenshaga neti komanya na bakora kungaki chibese chachange twichinganiga tukakana for public address system rent of the truck na nini ese eralia totebu na ono tocha kwande ya Homa Bay na baya cost tiga esibasi chino tiga tuskebo sio to kwandre kito tumasabara kindendo ko kwa mention ya yarengete chiseme ngo savura se committee ye chiseme serikali gwetera se wizara ye chiseme ya leta tomurobiro gwa kwaneire umuyabogo konya
abaoroki wakonyora chisemi wetera senjira ye loan asengencho yaringe help gache new funding model na bone serikali niri tikole ntama onchoria inubune committee chisemi time tibo se mo adopt chi propose chiga and what do you think of the education sector ntora cha adopt na kina gote bina last week e bill ye gete committee so bone iga tereka nyambunge the main parliament tereka leveyu mbone yabe te presented as committee ebwate chi measures gete chin tingu sana kyaro yerigereri ige minutinga nyonyene board ye tubwate university funding board na help echikoba disbanded with the ebili yenya barosi e body yenya na kikitwa nkubori ngaki ngendiga chikoba expedited ikiagere body ye erasima na ndebe with new officials ngabu na twarwete NHIF ochisha ngwaro chinyo staff abande barosi ba siriti chigas chabo tukachaka totally afresh body ye imanya kogende se chiro erigichibesa ikiagere body ye bono abategete nga egende into the money market esabe chibesa kurororo ekoleki abanafunzi inki community nga ebese yabanafunzi bawo chakoyego esingencherwete in the money market interest rate litwaga kanire ya 4% tego chikoba bonande ikiara remember noyo erasme ebese yanyorire erasme chiko yakana na interest kwarorire number 2 igente kabago tanga immediately after 1 year ochake ko ba charged interest and penalties muna turakana Kenya bono iga umwana ugraduate on average nabako bere scheme yake tana taranyo legasi lakini roje immediately after 12 months system ego kikinga ochake wakana help icharinge cha serikali na ba ngo ba lenient boni chinjiri cha serikali chisabire koru money market kwarorire na ndo ese body yera nyori chibesa koru so meaning the interest will be higher and bona iga majority of the money igego chikoba in loan form a current system majority of the money in scholarship form meaning torigo cha okaraki torigo cha kuyakana ugwakana a certain percentage era nkake but with the new model which konyora almost 50 or more percent yechibasiri koyegu echireri deni echubana to no kore skuru ogochkwakana so egochkobeta bautinga okonyora umwana obona iga with the old model na okwengo kore skuru loan ya area around 160 with the new funding model yatumigete mbako mwako yoerete abana on average bali barenge band 3 gochinse nabo kwenko nyora ne loan almost 300,000 na bali gochi band 4 na depending yoko somera buna medicine na kwenko nyora with the loan ya over 1 million kwarorire but yego chikocha bono na bura inyole ngachibese chirio kana iriko somere course yao 60% or more maybe in loan so yego chikoba more expensive but munago teba ego chiko guarantee mwana tayo go chokoraki komisi kwa so esukuru omuzigo go chiko mobero murito after you graduate tikato sebo na se ensemo ye bunge ya kitoto masaba korende ngomani kwa ripori ndroro kwa beta sovo kwa about university ya Nyamire wente kwa ba kia bonyoru you are privy to information now that Nora Sensemo ya education committee kwa beta wa tebe university yo litangani kwa tete gazetted na ande university te yo na university ya Nyamira tell us something about it ekagarate twarara bara ibago be ko muri na rimo singi banga tenegante kwa gacho omaete okwa gache nyumba negente kam university enyumba university documents nga kukubori obole mongendoki title deed ekero kugoro bolemo buna tubwa title deed bolemo boyo bwata the same way with an institution a process nero yokorosi an institution ondita yogo tandu tegeti University of Nyamira lakini nkilitoko taibia bana inchi are we telling them the truth kwarorire legally ikiagara karuto gwisaransari nkolete rutole 33 Kenyan public universities and 16 constituent colleges SHP nanya kora University of Nyamira nanya karonko ligere Kisii University constituent college teyo ese list area collect in my committee lingo isaranza
constituent college tiyo ya Kisii University nonye funding egenda tokuria magachari otugwetie budget yari line by line mpaka pending bills cha Kisii University ninchi bwate ninchi manyete nimaete pending bills cha University of Eldoret nimbwate pending bills cha TUM every university mpaka constituent college iko mshimango wete budget eye tejo anywhere that is why ekwagachu na military ekwagachu through budget ya military not under Ministry of Education no origererie karwa en college na aroche CS gari ba ko hand over still inje na aroche gwaroche bande ngwande toba tu mheshimiwa mwaziri wechi semina ande tova so mheshimiwa Soipantu ya asiki military na baba the contracted go baba the contracted with which ministry? Education. No. If it was contracted by education otange budget item no erese Ministry of Education yugotere committee ito again to mheshimiwa megosi are kwando vanki gende king esengencho obolemo boline we school which is under the ministry iko technically he handed over obolemo bwa Ministry of Education to the Ministry of Defense so Ministry of Defense na ere gokora kiriega nitiko kororo correct that is why ngoteba legally on paper and document to kuira University of Nyamira to court it does not exist to kogenda ebengi osabe a loan on behalf of University of Nyamira ekiagera teyo you do not have any certificate or documentation ye institution ekoroku University of Nyamira ikina kingoteba so amagachari okorali until the day akoba handed over back to the Ministry of Education na litora basa ko describe ekaro ya bere handed over documentation ki chigo chakoba handed over and to whom and which description a very good example enya gitari nere ya gachire karokari ya gachituna the army di tuko ya erete it is the army bachite bakamanya ko hand over to the Ministry of Health enyombeli na libono ya bete bono declared as a hospital ikorana the county government of Nyamira yeah. Tikatosuke bosio hama bodi naregega yegati yabana inchi innocentako ngoma nyongo chara sembe lakini rende innocentako bodi ganga kwa gachire birasi state of the art ensemo ya kibunge ya Kitutu Masaba ko bodi how possible is that birasi vile Kitutu Masaba chief officers they are state of the art how possible is that I can think tangani I can say very confidently goikero mwako yo financial year bona mwata wantu asiro mwaka bomweli the first 4 financial years na aga achiri birasi binya 156 brand new very fully furnished omwaka oyo 2026-2027 a board ya CDF Nairobi yang approve another 28 classes igo by the time ngokora etam ya nentangani na aga achiri 184 brand new classes na renovate 61 no mwako yo bang approve wa renovate birasi 50 so in total 111 so by the time ngokole ntunda ya nentangani I will have built ebirasi ebinya na modernize ebirasi total 295 target yane yarenge 300 ekarana so to gabina tebete by the time gukora 5 years I must have 300 modern fully equipped classrooms by the time financial year go kuligere de kibanga approve it this financial year I will have achieved 295 you are 98% of the score how possible is it it's very possible chibes chaba na nchinchiro itafauti nereri umurainaro okoranga chibese ichi mbu yanjibunje ngende nsera bananchi bona kiringa kisi bakondra ebe na matanga ebe nkerasi ngoba debi konyanchara muri na ikira kwararire but nga kyogo konyo mwana wetera gosera utara mwagachirikira ekirasi nga kyokorosia barai ba mambi doctors ba mambi to me eras mancha kirikirasi ne birasi ebi
na nabita ibiriga 90% y'ibirasi ebi ebire primary schools chi primary school ngo bada se bunge yao ese gusi ni njembwata the most igombwata 134 primary schools 134 in primary schools, 64 secondary. You go in total 198 primary and secondary. Gusi mojumbe tayo bwate birasi ni school bunaicho. Wa commente TVET igombwate 199 institutions chindigereti. Lakini ekerwa mweta ko gento it is possible. Mondo naro okoranga bono mojumbe naro kwa gachaka karoba kamo in 4 years. Uganyariri chikura muna bona iga uga post. Kwanyara mantaga tenga omujumbe enara magendero. Ayo gutwagachire birasi bere. Ori nakakora kama karaki agacheke birasi 8. Ibirasi ebyane na ninje 184. Oko bibaga ne birasi 8 kine chikoroba irenga. Ekine chikoroba 23. Koko yebibi nyibyuka. Those are 23 story buildings. Emerembe in terms of the infrastructure. Kudende report yakabera kwenda watanga the financial aspect when building such classes. Some viewers feel as much as they look at the building expenditure may not be sustainable. How now accountable is that? Na roche woko ruchi nkwane in one of the school ne rietaria chire kwa bwato gete obokonyi we I think it was a million or something. But kalikuwa rego trace nchiso the account yes school and you are questioning chibese chiteka. So how accountable chibese chikachire either nkuru chira seke ama chiri challenge che ministry challenge cha CDF. So how accountable chibese chikachire kwa ministry kyokoli migosiga akoiraniri. That is money under the ministry. Na china ngota anga chibese nchiro cha tometu nchi asoete account. But they kero cha soete chikatumika for something else. Jiko the public intended. Jaga jitikirasi. Ba bwateri deni ga ryo bari mu bataraka no bakori gazi bakara focus yokaraki. So money was meant for infrastructure. Li tuko a project ebo ntego chaka e account kabata kaletiki. Tebwati besa. But chiriniche a ministry kagere che ministry iko chiko so in the normal operating account yesku yeskuru signatories imbali bali be skuru a principal ne board. Utiliero the same na CDF. CDF besa just CDF nchiri go so the normal school account. Iko chiko so egento ekoroku project management committee account PMC account yeskuru. Ne project itarachaka irasima the full disbursement yokwagache kirasi ekyo ebe yaso iroro. So that by the time mo contract ago that's why birasi biane okora biko ba complete na se enga ege kesana kubika robia chakire ekiagera ibire fully funded kwarorire and it is very accountable ekiagera project management committee si signatories project management committee members abubale the locals. Project management committee ne principal na abantu bacholire kurwese kenyoro bako manage project yeyo. Nyone chief's office omo chief amona abantu ba allocation. Na bako form a project management committee. So account eko iguru ya chibes chagendo. West CDF mchiri kwa kanu kuru CDF office straight kuchi a contractor. Itego koraigo. Igo chiko genda ese project management committee account yeskuru ose a chief's office depending on the project. Ekera akorire omanya wakano in certificate ekero clerks of works are approving egasi is meeting the standard. Yes. Te chimese chinjira se kwenda kinaro kuboriganga you have embraced local solution to gravel roads. Awatebanga does he envision going for collaboration to have tarmac roads in the constituency? Tutara so ase chiujumbe chaba nanchase. Ama tege songongi acha na bokori kakende byonse. Number 1 kera ekerigo tumachibeza ko Nairobi ne maite chipare chibese cha tumani cha maram. They are not very ngampamanyiti. They know ngachibese chitwatumani cha maram. Eche maram. Ntobwate a regional engineer. Kere county ne bwate engineer etenere the constituency chance. The engineer oyo nero wa prove the quality of the work ya koliru and final payment. The constituency roads committee eyo kuwakilisha constituency ero no kuru priority no gotebanga ki ese constituency yaito eyo bonenga project management committee bono yechipara but bonere
ye constituency na bago tanga yaya e para to kwa priority para gete buna ya renge kere constituency ne chiramie kobeka. I don't think the Kenyan budget can sustain that. Nego umaita wanda tanga Kimani Ichung'wah akobeka. Kimani Ichung'wah a constituency yae is barely 10 kilometer radius. Already. Umaitenga Nairobi ga by the time okuru JKIA na goika Haile Selassie constituency nga kwa tambuke. It is barely 15 kilometers. But you've crossed almost 4 constituencies. Kiara by the time ogoika gari ya Selassie roundabout ya Lia Bunge elinkibra. Correct. Bono chi constituency chi radius ere erenke. Correct. Korosi kilomita ya moye lami. Proper tarmacking take all cost less than 45 million. Aso mwaka bugetutu masaba ingima chipara and kera igeire approximately around the same 45 million. Bono igonko mokanja ke korosi 1 kilometer ye rami ntebya abantu bono tolemereri ipare ya muyoka wokuyi tombe miriri ochakosoka gekano the road is already 12 kilometers. Igon 12 years ngo chakoira manya koro so routine maintenance eligere properly programmed for from national government. Chirami nchiri kikayo chabere contracted for tarmacking kurwa sama boko yo mujumbe automatically ya at national level. And by the way Muraibu nsena akora famous tour. I noticed the bunge ya Kitutu Masaba noka atatarite. Why was that so? Asa atarite ngia korete na nete chira cheji tamak road ne chira chira ndi ruta atike ko chira ruto tachi no ta mwari a constituency in Tanganyika achete after being elected neredi in 2023 neredi na ngobori I was there ninja na murisibeti usembo Kitutu anenge era ndi ngia tachire ira nero igole tari ya ICT Center of Excellence. How far is it? So no is a foundation. You know, number one nabotoko enda twanya gotera nguchire orure chira rwete irenga chachakire ikara ndai ko celebrate ngona achita karuira. That is neither here nor there. Bana inchi bana telira bakuri intangible project chiri achita karu aye buno mutukibwa mangana ngeigwa tukire kwa ikire cyagare mitinyi yarasuke mwaka twisiti kwa umwaka wizira mitinyi yarachire meke so mbirenga byarenge budget biriya rwete irambirenga byarenge budget ikyara nyo 500 million ya tabeta ya University of Nyamira byarenge budget. Tezuko Prince Nyachoti agotabanga, thank you so much for bringing Mheshimiwa Engoko to Ensoko TV. We appreciate the gagwe ase ogochakwa ko Mheshimiwa ase studio akogenda gotabanga Mheshimiwa while still the member of parliament nsemo ya Kitutu Masaba. Looking to the Sun counties, we got in Kitutu Masaba. Manga is the oldest town in the region, but you have neglected Manga. Why? Community. I've neglected Manga. Timothy Mange Stadium, Mange Ward. No, Mange Stadium, that is county. Mange Chiro, that is the county. You go Ekiagara, Manga. If you look, Manga model, no ere. That's why I completed the best dormitory in Manga model school. Sengara Manga secondary school, no ere, just around that radius. Nimba Korete Essence Laboratory. Epara ya Manga Mutemu Mwamu is one of these Kwamete and Nereyu. Manga Mutemu Mwamu Road was among the agendas you had in your manifesto. No, it was never in my agenda. That's a lie. Unless you bring that agenda or where I say it. Where the Chegentonate Bete Chipara Chonsipi, I'll make them more terrible. All of them. There is nowhere na tebetenga Manga Mutemu Mwamu is an agenda. But you admit because it is one of those chiri under the contract ya tarmacking. Inagote bichikoba chiko move to national. Omo contract to you nje na jitenga nyora haire chipara 4 under one contract. Bunge kere ko ruchibesa. Tiri ko para besa ige ko contract besa. Alright. So omo contract to you he's actually in Kitutu Masaba nyonyeka okole gasi ngora. Nero yo wekire rami under the same contract ya amabuko gekano muturumesi birongo bono no ale legi ya muturumesi birongo kwararire agende achikokorera gachuba aruo Manga Mutemu Mwamu. It's the same contract. Na agenda take over funded, but take over funded slowly. In the process pare you tinko yerosi wetera
kera the moment uko ya advertise abago teba you are putting a contractor on top of a contractor iko ni chibeso tete okaraki tete kuiba tete gosoki kegere pali you already ne bwato mo contract no nyekare ngora kisheria na bwate e contract e pali ne contracted so no chiko ebeke sikera tegweta madengo jire Nairobi for approve tegweta abakote ipale you in our system already ne contracted for tamaki kwara dire e contract uri mbabone to gukora maintenance before works igago tebe pare ya nyuriru kero che pare ya beto contract ko 2018 chi BQ njiri ja 2018 igago teba ta kunyara kunya gutumia chibes chae gukora routine maintenance ne BQ kereri ya 2018 ebintu bya chenjiri bono inchitina renge goisaransa ntiga abantu bane bakumia through chinjira jiade dina golite campaign immediately after campaign na bwata kabesa ke gatigarite I used 5 million ngakoraki kaye ngura yonspi 12 kilometers ikabwenera na andi last year na andi na temete na andi ngakoraki e pare yungo etekere nchebieka lero itkuki lero matatu nchebieka on Friday nagendete egari yane nchebieka kinde gari from end to end the road is still motorable and ke gosarika I will make sure it's motorable iko Prince Nyachoti oigure eda agotebanga good afternoon na bwateretie asenjira ere engia Prince agotebanga hizi tisho kali time ya kulinda mwananchi unachomwanga wapi Prince ntubwate ende ase Fred Matu agotebanga naona mheshimiwa unafanya kazi bila ubaguzi. Mungu akulinde. Asante Freddy Mbuyamano. Tubate yende Barnabas ngotebunga monerora hase katia bananchi bali bagendrete ko bwatereria na gutuma chujumbe chabo na bego kero umheshimiwa agendrete. Okay, tukero tokanyite ya kabere nyago chanaro boringa your branding yourself engineering yake roko enda linda mwananchi miro ya kisiasa t-shirt chingi ya chile branded nga yoko sinande what informs that normally professional engineer marketer quality marketing and branding University of Nairobi ekero kwa chile ese setup na bokuligere nga etimu yende how resourceful ndabe na kindaye konye kero maite linda mwananchi nebwata abantu abananchi batete kotegera ekero tokana taito tabeta monte yo maite ngoko abandali abacha korang Sifuna Orengo Babu Wino warorire actually no ekero mo ikiro kina gegerenga kiabo koranga ki so tikae Babu likonda kwa kwane so at that point okuligereri role kinda akore mpasi my message nyonya ntara kwa kwana that is why na chagete kotanga nche message nkoye SMS ujumbe kwa ufupi uko ebeke se t-shirt lakini yako communicate a whole paragraph ilitoka niteo mwerio yeye Zakari Sato 579 wana watu wangu mheshimiwa UN Jubilee Party carried by Linda Mwananchi or vice versa. What best will this brigade do to Kenyans since the regime has failed, or we need to concentrate to devolved government? Akoboliga nga Jubilee ore Linda Mwananchi or vice versa. Ndagotebanga kiobo mu bugo chikokonya serikali heyiga yasinyirwa ikirania emeroberio yae hose concentrate on devolved government. I think again kelitwa chakera at the first in the Jubilee Party. Of course ngo associate inde na Matiang'i Matiang'i Murayone, but as far as the party is concerned igonde kisheria bado nde ODM member of parliament a faction ya ODM ekoro kulinda mwananchi kwararire inkikeri turachiko chencho maite bintu mbiro abananchi batebire serikali igente kalete igepegete pamba mato ekamwa tete na bamanyete serikali ire rais ko Iran ekarogotegera mwananchi nyanje bugitutu ekombera rais ikera ngotegera abananchi tindi ko ndamba tebi ngo agachande na chiri in some schools ngo bayirere class bande umujumbe tiri class twategete icho twategete and I've gone back na change kiagera na bungo kolere gasi na bama the priorities chabo tinko bakera kenyoro manyobo kongu liriba ndeterete proposal eyalengekera class na chire na yetiri skuru nere koro ku murako they actually a proposal yalenga kosomekera class
lakini ekero twacheto abatebete yaya kururi twaletete proposal yarenge 2023 bona iga 2026 ukugani koro agentry bona iga is ablution block y'abana baitu utwiranete tukarikere board bagatuchenjeri ikiagere rasma tokoro kugani so nyoe ni ntuge ntogota bona iga abana inchi batebire ibintu baganiti gukora Kenya igo eserikali ya opposition ekere gucha kuira the first thing no gotegerera abana inchi ebintu biri batebire ensemo ya health ensemo ya education ebintu ebyo nebango biro bikoru unakugani kwa mana inchi kore about devolve do we rely on devolution nero irasima egendere ko chingeru na comment chinguru ikiagera it is part yo wikali amagendra sabana inchi so devolution irasima na deve strengthened system chibe strengthened obo kurumi bole sti county bosire ebe silicha yokoraki korokana magenda mancho morigeria kero to kwarigania chisimi ibere chioka erinde na bari be chisimi mbabu nga mweshimiwa tarene ni mabori aba iko na bogwa kesimi ase studio korende ujumbe nerega iga agotebanga bwairire buya nche no mweri usiemo kurwarwa rwaka mbori mweshimiwa Gisairo iga hata kama ni nani anajenga university inajengwa ama la ribodi ya kabela agotebanga unajua eneo bunge la Bobasi liko na shule mingi kuliko Kitutu Masaba hiyo yake no maitha boyo wateba rokora gusie bunga onere bwate ibasi ngene akobodi Bobasi ne bwate chi school chi nyinga no maitha bo taengorika abatebanga nande matebi mweske Gisairo airanerie no bwororo na enda manye buna tuatumikirwe bono nensemerio kwamerire serikali kwa bamaiga kemagendera agotebanga basirire nsemo yo kwambira serikali ase kegetambe mwanchu murigeria kero mwishimwa gante ko yarigania kwiraniririo tiyo turaigwa chisimi ibere chioka erinde tukoro koba yebiro Hello Ensoko TV aye barongo mwishimwa nako igwete bwaire oneka mati bano bwaire buya mwishimwa nako igwete ribodi yago mwishimwa yongo kirisana sa mangana ko beka Sireke sa mokonya ayandere kurwanirira omwanainchi ande mbato tigalende gakitega babwati sio mwana matiangi nakolete gachiengiya embia mono gagu Hello Ensoko TV Ensoko TV waire karibu sana ngo togo sanganare waire buya sana ndele ko wengo kama ngana eri etari yago na rito ko ngo togo sanganare neko tiri ni ambuyo male no muntu muri buru nyali ba jaje ndete ko bole mangana abere kwanza aso bwangu erinde mwishimwa wako iraneria abande mbarasi erene weto bwangu ndete ko bole ngo kwanza na ki ngako no muraye muya sana lakini utungainira agwasa mangana kwana na tiko ate skuru nini gocha skuru ke muraye ona ni mwajete skuru ke lakini sasa mangana yote para gaja kurukwende gocha eterno mulimu skuru ke etarako go kia gachire koragwe network ya udokire Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV waire karibu sana ngo tugosanganere waire byo kwana na Justice Koruruiro nikongo saba okwa togoria ngokona ngaki India za watu matianya sungu kime ya Kenya koliki chikura sio vendi de insurance rebobe riborio rigi yaga ku Justice Koruruiro yo mwerio Hello Ensoko TV Hello Ensoko TV Ensoko TV karibu sana bwaire ngo tugosanganere no mwalimu Douglas nanomba korwa mawawa karibu sana Douglas ribori yago ase mwishimiwa litani narakura mupongeza sigazi ya endo jina mwenye buatilie to bia na bagole gazingia tutigase naranga tutebigere njire yo seri jana kwanete naranga eti ngomo bekere clip ye jango na bayire ndia kole ngane birengere biyaye dalo kuruta ruta igo na ndine ngomo te mano after ba kore byonsi ipi omwali odi abateme bobwatiye matiyangi nero tubwate mbia mono mwishimiwa chine chisimi ibere cyaba na inchi nabo ikoro kwirana ribori ryari ngase mbia so gukorera orio tabana university nko gacho ere gostri kwa gacho nabona iba goteba igo I think na tema go explain again take na teba ese legal process muna muntu ngisana state education committee document tiyo tuanya konyora
igukwana igoro ya University of Nyamira e budget ikoro kurubuna bonega e university nere yenye kuru Baringo University ntwayete 3.5 billion asiki no yarenge in the budget tumati kwa sawa ntongo understand bale igo ase komorusie birangerio ibe amagacho nagendrete lakini legally ekinate bangaki amagacho naragendere to but bono iga e university nabokwira University of Nyamira to court nabokwira Kisii University to court ekiagera it's a legal entity ego exist University of Nyamira tejo igo to kuyira koti kotini kende nakeba to kuyira University of Nyamira kotini to kwenda bengi usabe kibesa nyane ikini chikuru constituency college nchibwa to muntu kuruko umu principal lirie ko nyakogendera kwa gachu umu principal nakoletiki naro nande nko receive abana na baba bake so imbate bete September University of Nyamira ngo admitira abana mbali nga admitted kera mbate bete in September so that is what I'm saying ntoba emotional my problem yetu twanje takoba emotional na kotabanga gisera kwana no bororo ya nchitingi chitia kwana no bororo inacha go explain facts yo rigure oyo nde atabanga twachande kiroso ku support opposition the current constitution tebu atigendo ikuru ku opposition na onye parliament opposition tejo minority majority side na minority side. That is why budget making process eiraniri into egente kikyabara igotema kotebanga no toende to saba magendra sigete state house. That is why chabo CDF chiro chabo kera chiro chabo rerek chiro bona gato gukwana umutinyo obweka na retire mete estima bugetutu ego connect nyomba 911 in July and why intuli ga kwebereri tuko na chwebe ebango umanya guchiko yebereri ngaki na ruete bango bono tafadhali it doesn't work like that oyo rigurerio umushimati matianya soke kubuli I think umurayi tonagase neko kolena takero monto na bate strategy yae kwararira nande Jubilee echame kinkibwate structures ekobanga emiroberi yo murayi tobona koraki akosoka na teba formally nchabona iga tindi Jubilee so structures chabo nchibwate their program intwe karobato chikire otokogenda otwakoraki bemano eshimiwa ribori ndirega ria toldi no murari kurwa igasegeta seni Soko TV ogokoro muroberio bwabasaya gotebanga ask engoko creative industry mesaidiaje talents mwaso wasanii na arts kero to ogokorera rinde na onyo eri bagari kuri nkwana yago yo moyase umwana nchibwe nse ya Kenya no yo kitutu masaba igondaga ni mainly ekero tukuburi abara ya maswali twa focus maite bono nchendi chodire na ndikende ngokora erasma kebe within the confines ye budget elimbwate ya serikali abajumbe ntwabwate chwe ya sports under CDF which lichikolia chiteri ataba it's unconstitutional sports ere as a county so egakoraki egatora chiba chiri sports na RU ego include mpaka creative arts so technically financially uno mujumbe ntori resourced okoraki ebintu biri byonsipi ebirire to the devolved function kwararire but at least ukunyara ebintu bona nje ko bande na tournament kana agakego from my own pocket kokonya kokoraki ko engage abasai kelio kunyara from your pocket na bokoraki na bokotena but the industry technically speaking it is not very domiciled within a budget item ndabasa kubeka for approval ndebe ngabona basaye I have these are yabira approved these are the amounts in allocate fena fumushima ekamera yagona ere nabo gukwandra omwana inchi omugusi nabo igoyo kitutu masaba kirato ko renkwani to botkubara egente ketangani ndaitanta byaba kitutumbia mono sana mwabere mogoto mokombwatisi ese sabari ye na ndende ngarati nga buna twachagete bia ngotabo kitore bia buna nateba twagachire birasi twagachire shinomba cyabagambi na ndentogenderete kwagacha chipara ntogenderete ko maintain ntoko bane misconception ngaki inkia yotabekererame manyanga omujumba ko around milioni 45 mpaka 50 korana chipara chons pie constituency goete kachire to kobeka rami kagere kilomita ya moyerame na bekoli more than 45 million eyo abantu abange bakokoraki bakweba chibasari twabere to kuri chibasari in a very fair way
na ndi njiri tawo nyakora basa ribu na wono bogitutu ncha karuru uche secondary ekinege ntona aletete koranga chibesa chinde chiko genda chons pigo chisiko essence ya siasa tiga tumanya nga 20p maiga ya Matiang'i tole lakini nande tumanya nga Matiang'i igare also part of the opposition ego kumusengoli gochese meyemo koranga twachenchiri oburai bwenseje ntogo chaga korokananga bono Matiang'i otokuma isolate kurwasa abande otutagitabe na bali bande kwarorire igo intu ubuna bono twalenge kuria no twalenge nere tugataramo so ntogendera okaraki kumubwate sinando mugusi tafadhali tutigo nyago kuirani nande Matiang'i gusi ngano agocha kusaba chikura na intu tigatumusubure agende isikwali gichiku chikura Fena fu mheshimiwa mbia mwana mheshimiwa Clive Ombane Gisairo mujumbe wense moye bunge ya Kitutu Masawe County Nyamira mbia mwana sokwira chingaki wacha kusanga no mugusi na bwego mwanchu murigeria bwensoko TV twamurikira mange aritanya rako batoko kwandro mwanchu murigeria okoba yebiro nande nturi gicingaki mheshimiwa cha studio tosanga se onchira yobo ikirano jenkoro kwa Clinton Ndigi asiri bagari timu ngima kuru studio ya kabere na bwego Salome Kerubo oyorenge kuru sense moyo monobwe manyerio tokate bambia mwana sogo sanga nitwase enkwana yitobo tukobwalero gendra utwaro borigerio ya bwemero beria gendreta sembeo yensoko TV